Te bekkunore juju ar patturu turu ar ekko videot. Te ei video bo olode iyot ole mobile anot video banangotte aai de. Hi honne computer an ekkena mui bare ecchong ette, bera ecchong ette, mane mobile an, iya, computer anot video banei nw arongor. Te mui mobile anot banangotte ai. Te ekkena video gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba de. Te iyot mui market an jeni guri iye gocchong, siyani gurinei strike, mane hi hom, siyani gurinei market an oye, siyani gurinei suli jeyegoi. Te tomare hoi din olo hongotte, 1 tarigottun dhurinei iyot hongotte, 1 tarigottun dhuri hongotte mui tomare market an huliboyo, market an 1 tarigottun dhurinei huliboyo, noi toledi ole jebo, noi uguredi ole jebo. Te market an iyot hi gocche so, same iyottun huliyo uguredi jeyegoi, iyen huliyo toledi ecche, iyen huliyo uguredi jeyegoi, iyen huliyo toledi ecche. Te eccheyo market an, ecche hoi tarik, ecche olode tomar 5 tarik oi ibe. So, market an huliyo toledi ecche, ebore indi te uguredi jeyede. Te huli toledi eboyo uguredi jai, te toledi eboyo uguredi jai. Jemon iyodo gocche siani, iyodo gocche siani, iyodo gocche siani, iyodo gocche, eccheyo gocche. Te ecche muiyo trade loyong. Mui henge trade loyong, siyen mui bangi dung de. Siyen bangi dung, henge trade loyong siyen. Mui 1 minute-ot trade loyong ede, 1 minute gorong. Te mui binibotte uttungo, mui market an ekka guri siyong, market an seje mui eboredi trade loyong. Hette loyong, mui hille mark gocchonge, iyen arekkan strategy sullede ai de. Arekkan strategy bolte iyanni, hille mark gocchong low, high, low. Te tumi sob somoi mone ragibade, market an hi guribo? Market an gorede, judi ei mark ani ibe ole high, ibe high, ibe low. Te ei bidire tele ekkena side oye market, mane ba iyottun support resistance loi. Te ei uguredi judi market an open oide oi, hakkon mane 5 minute ba 10 minute tele judi ei bidire no somai de oi, mone guribade ei market an bullish market. Te tolediyo siyani 5 minute ba 10 minute bacche thedai, judi market an iye no oide oi, sale mone gorede iya, bearish market de. Te tadrup mui 5 minute moton ba iya, 5 minute noi, 3 minute 9ta 20-e trade loyonge ai de iyottun. 9ta 20-e trade loyonge ai de. Te 9ta 20 hobot bacche so. 9ta 20 bacche de igot, ei iyot. Iyottun mui trade loyonge ai. Iya, prai 200 point moton loyonge ai de. 9ta 20 iyot entry gocchong. Te 200 moton point lolai mui nigili jeyongde ai de. Te hodok point di so tomar? Prai 300 point di, hintu mui 200 point moton peyong, nigili jeyongoi, SL rageyonge 50 point ai de. Te binne ekko trade loyong, te huredi mor trade no long ar mui. Te dinno market an rini no sang ar. Mor mane uguredi jebo na no jebo sino mui struggle iya map guri gura no sang. Hintu aja goronge map gurile, ikkunu map gurile aja goronge siyottun uguredi jeyegoi parapang de market an. Te mui sibe lolai mui 700 tenga, 700 tenga moton lab pebai, nigili jeyongde ai de. Te hi honne, eboredi mui hingi hingi mark gorong, siyen deyang de. Te lastedi hingi hingi market an iye or siyen deyang mui tomare. Te mui ei beppu long, beppu bolte heni, ibe beppu. Iyottun market an toledi jabo, toledi jai, te uguredi jai udi ai de. Te tadrup iyeno sang. Te ibe mui into 2 guri dong, bujila de. Into 2, copy 2, jiyegoi into 2. Te ibe ittun idu. Te into 2 guri dinei iyot ekko mark peyong de. Iyot ekko mark peyong, ittun uguredi jeyegoi. Te edokken guri mark gottung mui je arokko trade lo pallong, hintu mui ekkeran time no pang hine, mane trade no longe ai de. Te hil market an iya, 8 tarigot hi guribo aro? Market an 8 tarigot hi guribo? Siyen mui mark guri ragong de. High. High an mark gorong patte. High olode idu, te low olode idu. Te close gocche de market-tan. Idu. Te ei close gocche de iyen mui color-an pallei dong. Hala color banei dong. Te market-tan iya, er poredi hi guribo? Eni mui lock guri ragang. Market-tan hilli judi ekkan strategy ba jiguno ekkan duri paro, judi ei uguredi open oide oi market-tan, ei uguredi judi open oide oi, 9tattun 9:50o bidire bacche theba. Judi tol ei bidire no somadi oi, mone guriba salen uguredi jebogoi, bullish market. Te bullish odi trade lobar seba. Ar judi o idu iye gorede oi, te tumi 9:20 song bacche theba, 20 song bacche theba, eboredi bearish market toledi jebar sombhabona thebo. Ar judi o iyottun ekkare gap up gorede oi, ingi toledi ai, iyot judi ekko bullish candle ba bearish candle oide oi, uguredi lobar seba. Ar judi o gap down oide oi, iyot ekko map lolai, edokken guri judi jadi ai, ittun judi ingi jadi ai, iyottun ekko ja bearish candle ole toledi trade lobade ai de, ei siyani ai de. Te ini siga porede, ini sikko parile ekkena, degong lok, tomatteo lab, ini tumi judi sigode oi, tumi hissu guri no parle oi, ini sigi porele tumi je dinnobo ajiri do ekko dinot ajiri ekkena manuchchune jigune ekkena talent no thele, siyeni ekkena ajiri goron, jigunor talent thai sigune mane ajiri no goron. Dinnobo je ajirigun tuli parede, ago dinot, ago dokken nei ar ekkunu life-an, ekkunu sen onek change oye life-ot. Age dokken do agedi do 500 tenga ajiri, ekkunu 700 800 tenga ajiri, din din bari jalo ajiriyo. Hintu tumi judi iyot trading sigode oi life-ot, mane hi hom, dinnobo je hissu no gocche bade 500 tenga hamei paribade ai de. Te ei sinai. Te mui do jiddur parongor sigangor, iya, YouTube channel-ot dangor oi. Bekkani do di no parong, hette bili poredi bekkani dile moro problem obo, YouTube channel-o problem obo de. Te ei siddur ai. Te judi video bo gom lagede oi, like guri diba, share guri diba, comment guri diba de. Te bekkunore juju ar patturu turu janei mui video bo etton guri dongor.